Hing khe je tini PK bai je dabukjak tongo, tini 6 tarikh o bon dabukjak tongo. O PK, bising o sao PK? Oh, sorry, PK madam. Kamakhya ni PK da? PK madam bai je tini dabukjak. O, Tipra haste o kuno PK madam kwrwi. Tipra haste o kuno PK madam kwrwi. Mani PK, Tipra haste o kuno PK kwrwi. Amir Khan ni PK tongwi mano Bollywood hai se. Tipra haste o kuno PK kwrwi. And aboni bising norok bono tang important rwba. PK hai borok no norok sadharanto bono important rwkha khe, bo tei bo jemon tamo khi no khe khi mwnam mai. Bono aswk important rwna nangya. Amo bagwi jara important nai rok hwnkhe bo tei sak sak ni important jago. Bono Keha khe sao Tripura wo PK kroi. Keha khe sao bono important ta ri di. PK se kroi hing khe buktui PK no sami khlai. PK no important ta ri di bo hing yo salporti PK no no important ri ye kau sa ya tongmai ya Tipra Motha ni leader rao. Are hing ye kau kasa ha social media deing yo. PK Jamatia da na pala kroi Jamatia, abo to si ya. Abo chung srai srai sana muchung nai di. Tonglak, nini emon din phai no nung nok ni ongkhormai ya, abo hai din sokpai ya nini. Kebeng tha kai, nini bai khe kaham ong ni hinoi chung uansugo. Belai belai khe nono ang warning ri o hai se abo. Nwng PK madam bo, nono ba akai sukha PK madam. Kisa khe press meet, kisa khe press meet. Nini o press meet no nwng bon khaisi di. Haya khe nwng yakhlik thengsa nwng nok ni, yakhri engsa nwng yakana nwng ongla. Skang poila wo joto Tiprasa rao no chini advance Happy Christmas akhe Happy New Year ni joto no choba ni khlum ya phai ou. Khe tini wo ang bodei social media wo ma phaimo ni karon khe bodei no je chini Tripura haste wo tini ni jora wo chini Tripura ha ba Tiprasa rao je birman klái ye tongmo rao no phiouhma hing je gboi ni choba khe ye tong ha chini Miss PK madam netritwe wo. Are mi abo choba ni bsingma wo no chini Tiprasa rao ong ye no bodei khe sejalaimung, keha bsa kau tei keha hamya kau salaimung, akhe warning rilaimung kau je sa baihkhouh ye tongmo rao no social media tei sal brum brum pheh ya khe phai ye tongmo rao no tui ye no ang sa share khe ni ma phai ha. Are mi tini wo poila wo no ang sanai ba sani mchumo khe bodei je tini wo je Tipra Motha ni neta ong ye sal brum brum sa ye tong ou je Tripura haste wo khe PK kroi, mtui ni PK hing ye je kau tuisamo no tui nang sa, sani mchumo. Tini jora wo Tripura haste wo jede se PK kroi ong ha sing khe, mtui PK no nang krilai ye tong. Akhe jodi se PK jodi se kroi ong ha sing khe, tini tma ni panda no sal proti pheh ya ye PK madam ba PK hing ye nrao sejalai nai nangphi, akhe sa ye tong nangphi, akhe krilai ye tong nangphi. Abo ni meaning keha no je, tini ni jora wo 70-72 bosor kaha Bharat haktor bai pal ongmo ni pore, merger agreement khe paimo ni pore wo, chini illegal immigrants rao ro ha sason suson khe tongphaimo ni yak ni illegal immigrants go back, Bangladeshi go back hing ye khorang tuisa mani matro chini Miss PK madam keha sei. Je tini wo chini Miss PK madam netritwe wo khorang tuisa ha, Tiprasa rao siya pho sicha ha, kana khora nathong joto ni sicha ha je illegal immigrants rao ro phai tongmo panda wo se Tiprasa rao sleing klái ye, birman klái ye, sal proti rape, murder khe ye, officer ktor ktor no pho buthai tong ou. Hing khe abo ni khorang no tuisa ye, tuisa mai naiha, tuisa rao naiha se chini Miss PK madam se. Hing khe are mi tini wo srai srai khe sirim chumo khe bono Tiprasa sakoro no. Tini wo social media wo Miss PK madam no hamya samo no tui ye, kma bo panda brang sanai nang ha sing khe, abo no karon je, tini jora wo 70-72 bosor kaha, Tiprasa re neta hing nai rao, illegal immigrants rao bai baha khe ong ye, dalali ong ye, Bangladeshi ni dalali ong ye, vote bank politics thung ye, dirty politics thung ye, chair, rang, lubi, gari, abo bai khe chan tongmo panda wo, brang je dalali khe phaimo, tini Miss PK madam ni gboi ni khorang khnamo bai, brang ni je abo dalali khe mani meya ni pai ye thanng ha, pai ye no tong ha mo panda wo, abo ni bo panda se brang Miss PK madam no kri ou, abo ni bo panda se brang Miss PK madam no sejalai ou sal proti khe ye. Aro bo panda wo no tini wo abo no kau tui no ma sa ou, jodi se Tiprasa rao bono chung bchimai ya ong ha sing khe, chung taha birman no mai nai. Press meet, chini Miss PK madam ba TPF ba chini Miss PK madam press meet khe khe, brao ni bkha tongmai ya, bkha phate tui, phate tui khe bkha pehkhau tui, pehkhau tui ong mi brao sa ou je Tipra party ni je leaders rao. Aro no panda wo abo no sanai mjao, kma kau no, kma mo panda wo brang press meet no aka ya ongnai na ha, press meet no khnamai ya ongnai na ha, press meet no namai ya ongnai na ha. Abo ni karon keha no je, Miss PK madam je press meet khe ou, bung gboi kau no sa ou, gboima ni dopha chini 12 lokho, 12.5 lokho dopha yagmo ni kau sa ou, illegal immigrants rao ro Tripura ha ni free ong man panda wo, rikhlai man panda kau sa ou, gboi ni kau sa ou. Are mi, abo gboi kau samo, no chini illegal immigrants ni dalal ong ye tongnai Tipra Motha ni leaders rao, akhe Tipra Motha ni chairman bung naimai ya, khnamai ya. Abo bo panda wo no Miss PK madam press meet khe khe, TPF ni ye keha kau sa khe, TPF ni leader, TPF ni soldiers rao kau sa khe, abo Tipra party ni neta rao khnamai ya, jealous ong mi, mamung jealous ma ong phi hing khe, brang ni dalali khe mani je khethai, kauphi samung, dalali kau samung, phemlomung kroi kha ong ya thanng ha. Abo gboi kau no 12.5 lokho Tiprasa rao kli kli khe sisa ye tong ha. Army abo gboi kau no 12.5 lokho Tiprasa rao khna khe brang ni politics thungmai ya ong nai, tre thungmai ya ongkhaoh nai ha, bondo ong kri se brang bono bkha phate tei phate tei khe ong ye ma tong ou. Taoh ni jora wo Tiprasa bai Tiprasa ni bsing yo bari kau banglaimo no tui ye kau kasa ye phai ha. Bo Tiprasa rao no hor choungthing yo bol stausing tongnai le media rao se hing ye. Abo media rao ni bsing yo Dongor TV bai Tripuri Khorang ni sahka wo mafia ni samung tangmo nuh yag ha hing ye kau kasa ha. Tre pho kau kasa phi ha, Tipra party ni leader rao TPF ni president Miss PK Jamatia no hamya sa yagmo kau no khe bo media rao interest nang yag ye focus wo tuibilai ou. Himba TPF ni ong ye public reaction khemo are khe ba TPF no khaphoihnai rao kautma sakhouhmo no khe focus wo tuibi ya hing ye kau kasa ha. Aro no Tiprasa intellectual akhe tongsong lugo rao sning ha, rang ni baoh ye akhe sujug subida ni baoh ye chouh se samung tang ye tong ou bo media rao. Akhe press media ni mmung bai Tiprasa rao no jwngjal are khe ba hor phnang ye tongmo mari nuh yag ha hing ye lugo rao ni bkhaoh deing yo kau kasa ha. Are mi phai di chung abo kautma rao no khna ye nailai na. Army, aro no ang srai srai khe sani mchumo khe bono. Tini jora Tripura Khorang, akhe chini Dongor TV denma chini Tiprasa ni channel rao. Brang pho no abo dei khe yo, tini Tiprasa rao no phelai ri naima, Tiprasa rao no jwngjal khe naima, akhe illegal immigrants rao ni dalali ong no brang pho khohsing yo tongmo, tini srai srai khe nuh ya tong ha. Abo dei no panda no brang keha, tini wo sni yo srai srai khe tong ha Tiprasa dopha ni mkhang dei yo ba mkoih dei yo brang ni thing yo khe tini nuhmo khe kma, brang keha mafia ong ya no, akhe chini illegal immigrants Bangladesh ni dalali dei khe no brang tini jora wo samung tang ye tongmo srai srai khe tini chung nuh ha. Tripura Khorang je channel dei yo no, betha khe bung, je kuno topic no tui ye, tuimo bo jodi se phnuh asing khe bung abo no analysis khe no betha khe kam khe no bung phnuh ou, abo kaham kau. Himba tini jora wo chini Miss PK madam ni je against wo tui ye je kau hamya silsamo, abo rao no tui ye tini jora wo Tripura Khorang ni channel deing wo chung waiha pho no nuh pho nuh ya khou je Miss PK madam no je hamya silsa ye kau samo no tui ye analysis khe ye Tiprasa rao no je sa ye khnarimo. Tini jora wo TPF ni soldier rao ong ye, abo Tipra Motha ni je kau samo, brang ni je hamya kau samo, brang ni kauphi kau samo rao no tui ye, kau samo rao no sa khe, abo rao no tui ye analysis khe ya. Analysis jodi se khe tong ha sing khe, abo rao no khebu communal. Akhe jati bedabed, dopha bedabed, hoda bedabed hing ye tini jora wo sa tongmo, tini jora wo tong ou. Bo rao joto bodei khe ye Tipra Motha ni leaders rao sakhouhmo le Tipra Motha ni chairman no brao no dagi ye sari ou hing ye kau kasa ye phai ha. Sani mchi phi ou, tini jora wo, chini Tipra Motha ni chairman khebu, chini Miss PK madam no, sal boi yo no choya khe no tini kabo ye tong ou, thangha Motha wo phai di hing ye. Akhe uchih ha, chung nai ye naiphi ha, ba nai ye nuhphi ou je abo dei yo no bini neta rao ha sing khe, sal boi yo no pheh ya we, kau hamya, khu hamya khe ye, silsa ye, kau sa ye tongmo tini chung social media dei wo nuh ou. Abo dei no chung srai srai khe no si ye tong ou je, chini joto brang Motha ni je neta rao je meeting khe lai ye no, abo kau no salai ou. Akhe abo rao no tini chung srai srai khe si ou, mami hing khe tini wo, Motha ni neta rao nungkhu dei wo, joto nungkhu dei wo no keha sur baihkhouh ye tong ou, Miss PK madam no sejamo, kau hamya samo. Army, tini jora wo, abo dei khe no chung srai srai khe no si ha je Tipra Motha ni chairman no, bung no sari ye tong ou, meeting khe ye no abo kau no sari ou hing ye tini chung joto no si ye tong ou. Army abo no tini mai yo stop khe di. Abo dei no je sa ye tongmo, je silsa ye tongmo, abo tini je no stop khe di. Chung mchi ou je, sahka khe bung khlung ou, bsing di khe bung order ye tong ou, kau hamya, khu hamya sa di hing ye. Abo no tini chung srai srai se nangnai, sahka khe bo ramjao, bsing yo khe bo sing yo khe hing ye. Tiprasa dopha rao, joto khe no srai srai khe si ye mchi ha je, nrao ni je bukami samung no, samung tang ye tongmo rao no Tiprasa dopha rao joto no srai srai khe si ha. Aro panda wo, nrao ni je bukami samung tang ye tongmo no, tini mai yo no srai srai khe stop khe di.